Ini suara dari knalpot Corse Project original ya, sama chambernya AHU. Jadi di mix. Mau mantap Kang Jajang. Jer, mantap, gurih, mantap bro, mantap. Oke guys, buat kalian yang ingin pengen tahu ya passion yang gue pakai apa gitu, modifan dari motor gue si Jack, di sini gue spill semuanya di Muja Store cuy. Jadi sekarang Muhammad Jaka itu punya store, yaitu namanya Muja Store, singkatan dari Muhammad Jaka Store ya. Di situ spillin perawatan motor, passion, perlengkapan motor, perlengkapan YouTube semuanya cuy. Kita tinggal klik link yang tadi ya. Nah kita ini masuk ke linknya. Ini di page pertama ada Muja Store. Nah di sini ada foto Muhammad Jaka ya. Selamat berbelanja cuy. Ada spill perawatan motor, perlengkapan motor, passion, perlengkapan YouTube, perawatan helm, perlengkapan helm. Tadi sini ada 1 2 3 4 5 6, itu diklik satu perawatan helm, perlengkapan YouTube, perlengkapan motor, perawatan motor sama passion. Itu kalau diklik itu langsung ngelink cuy. Nah contohnya kita klik ya yang nomor 1 tuh. Di sini tuh ada AGP, ada semua perlengkapan helm buat AGP ya, tuh dari baut mulai sarung, pisor dan lain-lainnya cuy. Ada helm Chargos juga, itu buat harian gua pakai yang itu ya. Di sini nomor 2 itu ada di perawatan helm. Tuh di sini kebanyakan saya pribadi yang menggunakan kilap premium cuy. Nah ini yang buat perlengkapan YouTube nomor 3 ini. Ini ada satu set juga ya, dari mulai mounting, baterai, charger, memory cardnya. Saya biasa yang 64 GB ya cuy. Nah ini yang kelima, perawatan motor. Bukan yang perawatan motor, perlengkapan motor. Di sini buat modifan. Nah di spill di sini ya, model stiker karbon, stiker cuttingnya, sarung motor, sarung ban motornya, sampai ke lampu-lampu berekat tabung di sini ya tuh. Selang RCB buat tabung shock perpisah. Ini yang kelimanya dari perawatan motor, dari kilap premium juga cuy. Ada yang nyepilin oli Idemitsu, oli samping, oli mesin, pokoknya itu original Kawasaki cuy. Nah ini buat passion, ada kaos 2 tak ya, celana tartan, kantong backpack dari Life Hub, terus ini celana sobek-sobek yang gue pakai. Pokoknya di sini lengkap ya, kalian jangan lupa klik linknya. Oke, makasih banyak cuy. Jangan lupa ya, link Muja Store ada di deskripsi ya cuy, di bawah di deskripsi YouTube ya. Makasih. Ini suara dari knalpot Corse Project original ya, sama chambernya AHU. Jadi di mix. Mau mantap Kang Jajang, kamera ini mantap.
Lipetna pada dilepas iraha. Paling ke mingguan paling. Mingguan. Dari Ampang we ka dianya. Siap. Mantap, gurih, mantap bro, mantap. Gurih, mantap, Jadi entah kagak berhenti 3 kali gini, jadi emang resep begitu saya. Karbu PWL 26 X Verse Project Chamber Ahau. tambahan deui di spidol. Tambahan deui ke spidol. Sakit. Jadi eta beres Kang Jajang, tinggal dicek ieu nya kampas remnya. Mak, kandalkan nih. Tebel. Oh, tebalnya. Disetting karena tuh merah, iya karena kurang pakem. Ya kan tadi dino oli. Oh, dino oli yang mau apa? Teh pucuknya getar-getar, guys. Nya eta. Eta laras. Kayak montos beres hayang ngobrol wawancara sakedik nu di-upgrade naon wae Kang nya. Ah, siap. Kanggo sharing. Ari sahur Kang Jajang anu bisa nyebabkeun kajedug teh kunaon padahal kan asa sami ukuranna mah jeung nu ori. Naon teh? Iya na si chamberna kudu launan engke mun aya polisi tidur cek Kang Jajang. Iya kan di polisi dulu kan ganggu kan chamber na gepeng. Bisa gepeng ya. Test ride dulu.
Sabelahan gitu. Tes ride dulu guys. Ini buat knalpot orinya si Agipi kitanya ini ya. Tuh. Duduk dulu. Ya kan oke. Ini tinggal apanya bosku? Settingin rantai atau gimana aja, Cak? Oli samping. Oli samping. Oh, setelan oli samping ada di sini, guys. Jadi ini guys, buat yang belum tahu, ini penyetingan oli samping ya. Tadi setelah dicobain di test ride sama Kang Jajang itu ternyata si oli sampingnya terlalu kering setelannya. Ini digimanainnya kurang tahu ya, pokoknya tonton aja ya.